Hello guys, welcome back to WR4U vlog. Hi to. Aru etu moi la girlfriend. Foggy, foggy hoise. Bye bye. Etu ase moi la singer. Hello, good morning. Welcome back to WR4U vlog. So if you're new to my channel, once again, welcome back with another video. So moi etia aina ase Jalukie town te. So behind me you can see the church. That is our church. Apni khan dikhi na dikha nai. Update dile moi thaka tu. Apni khan giveaway karne rukhi ase koile tu. Let us by this Sunday morning pa itu video ai jabo. To giveaway la result ai jabo. So for now, I'm just waiting for more comments to turn up. And yeah, the lucky one will be receiving a Bose AirPod, 60 hours battery backup. To ene thakibo. To ene koina moi etia moi la bike olop repair kuribo. Repair kurine I'll be back. Okay? So, aibi. Hello Z, welcome back. So etia moi la itu behind tu bike tu tala puncture na hawa para ulaise najane, jane check kuribo. Aibi, gari tu chala ase, hoile bi tala fuel sabi de, full ase sabi. Ei, full dikhi ase na? Etu petrol full ase. Ena moi etia petrol fill up kuribo. So guys, moi etia koa nisna etia Jalukie town Tinali la jaga te etia etu moi la dada kobo, to tala etu puncture la etu garage ase. To etia ani moi etia puncture check kuri ase. Puncture para puncture hoise na, tala hawa ulaise najane. To etia check kuri ase. Eman dangor pin na. To thank you na. Te ami town te aise de, ami la video sa ase ko. Thank you so much. Subscriber ase ami la, subscriber. Yate GoPro na ase. So finally, etia moi la brother ase. Bro, naam koi dibi? Hi, hi, Azizul. Azizul na? Mask khuli dibi? Mask khuli dibi? Kunba girile na. Sai, tai ase. To tala bike, super bike ase etu. Sabi, eman bhal ase sabi. Aro off-roading jabo pare. Aro, yeah. So, let's go. So guys, etia moi moi la friend la ghor te punchise, Abu Shah na. To jani thaki pare. To etia moi Abu Shah la ghor te punchise. Finally, moi etia aina ase Abu Shah la ghor te. Etu Abu Shah la ghor ase etu sob. Etu compound Abu Shah la ghor ase. Ena koine, to kumi tala ghor najane koile etia aibi. Etu high school colony te ase. Ena koine etia Abu Shah tai notun drone anise. To anyone, Jalukie area thaka khan na drone hire kuri mon ase, nohoile bi drone shoot lobole mon ase koile tu, ete Abu Shah contact kuri lobi, tala number moi ete screen te di dibo moi. To we can contact him and drone la fare tu tai olop sosta tai di dibo. To price tu ine cheap reasonable price na. To kyo komo ase? Yeah. Wedding music video ki kan ine ande na drone lage koile moi ke contact kuribi. Thank you so much, bro. Ne? So guys, moi etia move kuri na etia olabo aine school duty kuribo. Ekta dangor dada la bacha ke etia pick kuribo school te para. Buni ke pick kuribo. Tana school chuti hoise. To aibi tai ke dikhai dibo. Cute, cute, cute bacha khan na. Hi, kai de. Aru etu moi la girlfriend. Jagle moi la Instagram live te moi la girlfriend bisle sob manu bisos. Kun, kun. Chal, le jao. No, hao na. So, moi la girlfriend hoi de, moi la buni ase. To moi etia move kuru. Tai ke loi kene. Ni moi bag pokibo. Moi bag poki do. Hobo na? Bhal na? So, etia moi la buni ke drop kurise, drop kurine ebar Tamdaram jabo. Super bike ase etu. Ya. Gari ni. Gari cha? Gari ni. Wah, didi. Singer la ghor te. Pamela la ghor na. Ima, bijo ke. Etu tala ma ase. Aru ete aibo. Pamela. Koi? Aiya. So, ete ase moi la singer. Sabi, a lot of certificates, certificate. Kute kute dikhibo, sob Pamela, Pamela, Pamela. Too much, okay? Unboxing kuri ase aji tala ghor na. So, everywhere, Pamela. Happy birthday without me. So finally, etiya enika la weather te moi etiya mami la sister pra eta cha ulaise. Local coffee. So etiya tala, etu tala dada ase. Aru etiya mami le, aru tala bacha. First tala bacha ase. Tala mota take change ase, tai pali ase. To yeah, khaine aru piche te moikhan aru continue kuribo. I'm here with sweet mommy. Here, one and only Miss Bamile Pame. And this is sweet baby, cute baby. So guys, finally I'm here with Bamile. So moi etiya ja ase Mainamchi. So le, ahibi, etu jabo. So finally, moi etiya Jalukela National Highway te ase. So iman foggy foggy hoise, sam hoise. Etiya moi February ula ase, hoile bi foggy foggy hoise Jalukela area te na. Apni khan la district te foggy ase nai? Comments kuri dibi. Etiya tu eku na dikha hoise. Sabi, aro ekta foggy ani ase tai. Wow. Jalukela te foggy ase, kote tu ase, sabi na. Hello, Jo. एक बार किस करो। जो। Finally here, Kilomi. Mana singer. Guys, etiya moikhan rati hoise, rati khane etiya sponsored by Sister Wisan Chang, aru with our sister. Te moikhan etiya tinta maiki ase, and only one and only Mister Handsome, moi ekla ase. So with them, I'm gonna have dinner. Wow, yummy. Fish, fish. Fish and? Fish, small fish from the stream. And this is a Chinese leaf. No, lai pata, we call lai pata na. Na? Or what? Okay. Mustard leaf. Yeah, mustard pata. So etiya moikhan khabo, khaine etiya video to end up kuribo. So today you are watching me and I'm watching you back. So, yeah. So guys, finally tai koise, "You're watching me and I'm watching you." To, regarding the giveaway, so giveaway to this coming Sunday te, early morning te etu drop kuribo result tu. So rukhi thakibi aro support kuri thakibi na. Aro videos tu ekta video comments pick kuri ase moi. To there's a lot of comments na, bhal bhal positive khan sob manu drop kurise, lamba lamba kata kata bi pataise. To etu nisna iman manu bhal bhal amake support kuri ase aro motive di ase moike na. To ami pra ekta comments particular moi choose kurina para hoise. To ene moi blindfold kurina choose kuribo. To etu kun lucky manu ase tai pabo kande rakha la tu. To enia hoina sai thakibi. Aro aji la video tu etia pa end up kuribo. Thank you so much for your love and support, and keep watching and keep supporting our sister Pamile Pame. Okay, thank you. Please. So we are together for like 4 years. Please support my brother's channel, WR for You Vlog channel. Please support him, please. Please like, share, subscribe to his channel, please. Eating.